Bonsoir, chers compatriotes congolais. Je parle du Congo-Brazzaville. Alors, je vous demande de préparer vos extraits d'acte de naissance, tout document qui prouve votre identité. Ceux qui ont déjà leur livret, c'est bon. Ceux qui ont leur NIU, c'est bien. Mais préparez-vous. Pour ceux qui ne sont jamais inscrits, qui ne se sont jamais inscrits sur les listes électorales, préparez-vous parce que nous allons organiser les primaires de l'opposition congolaise. Vous aurez la parole pour choisir le candidat de l'opposition de votre choix. Voilà. Et c'est la communauté internationale qui le demande. Il faut bien qu'on ait un seul candidat unique pour l'opposition, pour que ce soit celui-là qu'on va soutenir, qu'on va emmener partout dans toutes les négociations possibles. Parce que l'opposition, il y a trop de candidats, alors on ne sait pas qui suivre. Voilà le message. Préparez-vous, peuple congolais, vous aurez la parole. Cette fois-ci, vous aurez la parole de manière transparente. On va utiliser tous les outils numériques, technologiques nouvelles pour vous aider à voter le candidat de votre choix. Donc, on va vous donner le pouvoir de voter le candidat de votre choix, de l'opposition de votre choix. Voilà. Donc, et chacun, chaque candidat qui sera dans les primaires de l'opposition aura sa place dans la transition qui s'annonce. Mais on a besoin d'un seul candidat unique. C'est pourquoi on viendra vous solliciter. Nous travaillons, chers compatriotes, pour vous aider, aider l'opposition congolaise à organiser les primaires de l'opposition. Faire choisir le candidat de l'opposition que nous voulons face à monsieur Sassou Nguesso. Parce que personne ne vous trompe. Tous ceux qui parlent de ne pas aller aux élections, ben, monsieur Sassou Nguesso aura toujours des gens en face de lui. Et il va se déclarer comme d'habitude. Donc, quitte à préparer, vaut mieux se préparer. D'accord ? Qui veut aller loin ménage sa monture, on dit. Hein, bon, je coupe et je vais dire en Munukutuba et en Lingala. Donc, bobongisa ba livret na bino, ba extrait d'acte de naissance pona bokende voter, peuple congolais. Partagez ce direct. Beno ke kwenda voter, le peuple congolais, du nord au sud, bayina ke na le nord, bayina ke na le sud, bayina ke na l'est, bayina ke na l'ouest. Beno ke voter, beno nyonso tout, opposition, opposant yina beno zola. Bayina ke vanda na liste yina beto ke présenter beno. Bayina ke zola ku participer na ba élection yina. Ni bayina beto ke voter, ni bayina beto ke nata na ba négociation sur le plan international. Ba ke na ku demander beto, beto vanda kaka na candidat mosi. Faut beno pona yandi, ni beno ke sola candidat yina, peuple congolais. Beno yidikaka, beno yidika ba acte de naissance ya beno, beno yidika ba pièce d'identité, bayina lenda yidika ba pièce d'identité, ba beno yidika. Ba beto ke sala campagne, ba beto ke lancer ba message. Leur mbongo ke talana, beto ke lancer ba message. Prise en charge ya ba primaire yina, ni beto ke démarcher, ni beto ke sosa mbongo ya kusala ba primaire yina. Ni beto ke sosa ba machine ya kusala ba primaire yina. Donc, beto ke na kusala ni yawu. Voilà. Je reviens pour dire plus court. C'est pas possible. J'arrive. Bon, bampangi ya Vincent. Mu me zonza na Lingala. Bampangi ya Vincent, bampangi ya Vincent, bayina ke na le nord, bayina ke na le sud, bayina ke na l'est, bayina ke na l'ouest. Beto nyonso tu ke ba Congolais, beto be ke ba Congolais aussi, mais mu ke aussi Congolaise, même si mu me kwiza na, mu ke na Mputu, mu ke aussi Congolaise. Hein, mu butukaka na Jacob, la vanda Jacob. Beno me wa. Donc, mu ke muntu ya beno. Mu ke mwana, mu ke zonza toujours que je suis l'enfant du Niari, c'est ce que je dis. Donc, mu ke tala ya munu mambu ya tribalisme, o yandi ya me katuka na ndinga ya, na munu ya kele ve. Parce que awa mu me longoka politique ya côté yayi. Mambu yina ya kusala ba tribalisme yina mu zabi yawu ve. Mu me longoka politique ya tribalisme ve. Donc, ni mu ke na kuzonza na beno. Beno yidika bankanda ya beno ya mbutukulu yina ba ke zonza acte de naissance. Beno yidika yawu samu na beno ke voter. Beno ke kwenda sola opposant yina beno zola yandi vwanda na intu ya bamambu ya beno. Donc, beno nyonso tu na Congo beno ke voter. Beto ke tula ba bureau ya vote ya beto. Façon ya kuvoter. Bubu yayi, beno nyonso tu ke na ba téléphone, ba portable, beno lenda voter aussi en ligne. Na kupona opposant yina ke nata mambu ya beno sur le plan international. Parce que ni yina ba ke na kulombaka kwaku. Beno basisa kaka opposant mosi yina ke kwiza zonza bamambu ya peuple congolais. Ba opposant ke trop mingi. Alors, ba zaba ve nani ba ke kuwa. Ni mambu ni yina. Beto ke kuwa nani, beto ke landa nani, beto ke soutenir nani? Beno ke trop mingi ba opposant. Faut beno sola opposant mosi. Donc, beto me zonza ba primaire yina, ni yina, beno ke kwenda sola opposant yina beno zoda yandi vanda na itu ya ba mambu ya beno. Donc, l'heure ke lunga, beto ke kwiza siki ya beno na ku expliquer beno façon ya ke lutila. Beno nyonso tout, peuple congolais nyonso tout, beno ke voter opposant ya beno. Ya ke ve ke mambu mwa groupe kaka ya ba bantu, allez ba me baka décision ve. Beto zola diaka façon yina ve. Ya ke vanda faut beno peuple congolais beno kwenda sola opposant yina beno ke pesa, yina ke zwa ba voix ya mingi, yina beno ke voter mingi, ni yandi yina ke kwiza, ke nata ba mambu ya beno na inza ya muvimba na kwenda zonzila ba mambu ya beno, na kwenda nwanina beno. Faut ya vanda kaka mosi ke vanda na itu. Ba ya kaka yina ke zwa ba voix ya fioti, ba ke vanda na manima ya yandi. Ba ke sala équipe. Yina ke zwa 50%, yina ke zwa 60%, ni yandi ke baka itu ya mambu ya beno. Yina ke kwiza, yina ke zwa 20%, ke vanda aussi na kati ya équipe, na niveau ya yandi ya 20%. Yina ke zwa 10%, ke kota aussi de équipe, na niveau ya yandi ya 10%, na ba bantu ya yandi. Ni façon yina beto ke sala, ni façon yina ba me lomba na plan international, ya vanda awa na France, ya vanda na niveau ya l'Europe, ya vanda na États-Unis, ya vanda na l'ONU. Ba me zonza faut opposant vanda kaka mosi. Beno ke kaka bwala ya fioti. Ba opposant ke trop mingi, ba ke na kuwisana ve. Faut beno basisa kaka mosi. Yina ba ya kaka ke vanda na manima ya yandi. Ba ya kaka ke vanda na manima ya yandi. Oh, na kubasisa opposant yina, faut beno peuple congolais, beno ke kwenda sola yandi. Ya ke diaka ve mambu, oyi, ba me wisana bana ba na ba opposant, ba me sola muntu. Après, ba ke mwangana toujours. Beno mosi beno me tala. Ba sala UDC Frocad, ba me mwangana. Fédération de l'opposition, ba me mwangana. Ba ke mwangana kaka l'heure nyonso tout. Oh, faut beto banda ntete na bawu, na kuyidika bawu, sinon na tata yina, yandi ke nunga diaka, yandi ke luta. Si beto me sala mambu yayi ve ke muntu ya opposant mosi ke nata mambu ya peuple congolais. Beno ke kwenda sola yandi, peuple congolais. Muntu ke nimina diaka beno ve na kwenda sola muntu yina beno zola. Opposant yina beno zola. Na ntima ya beno, ba opposant ke kwiza, ah, munu tala, mu zola sala façon, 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 façon na beno, beno voter munu. Ni yina beto ke sala. Beno ke kwenda voter, beno ke kwenda sola opposant ya beno, yina beno zola. Peu importe, ni beno ke sola libre, ma, ah, munu mu zola opposant yayi, nge me kwenda voter yandi. Ah, munu mu zola yandi yayi, nge me kwenda voter yandi. Maintenant beto ke compter ba voix. Ah, opposant yina nge me kwenda voter, yandi me zwa ba voix ikwa? Oh, yandi me zwa 10. Ah, ya kaka yina me zwa 12. Ah, ya kaka yina me zwa 13. Ni yina ke vanda na itu, ni yandi yina beto ke landa. Ah, ni yandi me zwa, ah, mambu ve, mais opposant yina mu voter ke me zwa ve, yandi ke en deuxième position. Mais yandi ke sala inki, mais si yandi ke na deuxième position, yandi ke kota na équipe, yandi ke vanda adjoint ya yina ke vanda na matwala. Ah, mais opposant munu ke en troisième position. Ben, yandi ke baka troisième position na équipe, yandi ke kota na équipe yina ke sala transition. Ah, opposant munu ke na quatrième position, yandi ke kota quatrième position na équipe ya transition. Équipe yina transition, on a besoin, beto ke na besoin, beto ke na besoin ya ba bantu ke sala. Donc, ba yina nyonso tout ke kwenda na ba primaire yina, yina ke zwa ba voix ya normal, ke kota na équipe yina transition, ba ke nata yina ke vanda na itu. Donc, beto ke vanda déjà na équipe yina communauté internationale, façon ba ke na zonza, ke na kusosaka. Beno sola kaka muntu mosi. Beno sola yina ke vanda na itu ya ba mambu ya peuple congolais. Parce que ba ke mingi. Ba ke mingi, beto ke kuwa nani? Beto ke kuwa nani? Beto ke soutenir nani? Ni mambu yina beto me wa. Donc, mu ke sala l'heure mingi ve, mu me zonza kaka mu sala bubu yayi, mwa ba vidéo ya kufi kufi. Beno kwenda kuwa mambu mu me zonza na émission ya Brazza Paris Info, ya Aristide Mobebisi, mu lutaka kuna, mu zonza ba mambu. Beno kwenda kuwa ba mambu yina mu zonzaka. Beto ke vutuka diaka na kumoka na beno, beto ke bika ve na ku, ti beto ke expliquer beno, beto ke sala na mambu yango, beto ke vutuka siki ya beno na ku expliquer beno wapi façon beno ke sala. Beno tala boma ve. Ya ke vwanda ve ke beno basika na balabala. Bayina ke na téléphone. Téléphone mosi même na inzo mosi. Beno ke na téléphone mosi. Téléphone mosi na même bantu 10 lenda voter na yaw. Kaka na téléphone mosi na même bantu 10 ya inzo mosi, ya lupangu mosi, lenda voter kaka na téléphone mosi. Donc, beto ke tula ba mambu ya ba technologie, ba ke zonza ba science na ba technologie, façon le professeur Lissouba zonza yaw. Ni yina beto ke tula pour que beno voter. Beto ke sosa même nani ya, beto ke tala si beto zwa même satellite, beto ke vanda na communication, ba unité ya gratuit na kuvoter lumbu yina. Ni kisalu yina beto ke na kusalaka. Ke beno ke vanda na connexion gratuite jour yina ya vote. Ni yina beto ke na kusalaka, kisalu ni yina beto ke sala. Donc, ni yina beto ke tala si beto lenda sala, parce que yandi va tata yina lenda zenga internet, yandi lenda zenga mambu nyonso tu. Donc, faut beto yidika yaw, pour que lumbu yina, yandi zenga courant. Donc, nyonso yina beto ke tala yaw. Ba machine yina si ya ke tambulaka courant ba me zenga, faut ya vanda na kima yina, au même mwa panneau solaire kele. Si yandi me zenga courant ya yandi, beto machine yina, ya ke zengana ve parce que beto ke sala vote yina. Donc, beno yidikaka ba bikanda ya beno ya mbutukulu, ni yina, na ba pièces d'identité, si beno ke na yaw. Si beno ke na possibilité ya kusala, beno sala. Mbala yayi, beno ke kwenda voter, beno ke vanda dia na inzo ve. Oh, si beto kwenda voter ya ke sala inki ve. Mbala yayi, faut beno kwenda sola opposant yina beno zola. Ni yandi na beto ke nata awa na baluyalu yina me lutila tata yina ke kuna na ngolo. Pour que yandi kwenda na malembe. L'heure me lunga. Ba mpasi me lutila. Donc, ni yina kaka beto ke zonza na beno ve ke beno kwenda basika na balabala. Beno ke na besoin kubasika na balabala ve. Ba me zonza kaka beno kwenda voter. Bayina ke vanda na ba téléphone na ba, ba ke voter na ba téléphone. Bayina lenda basika, beto ke tula ba bureau de vote. Côté yina beto lenda tula. Beto ke demander aussi ve na muntu ya bwala yina. Pesa beto ba place, beto ke tala wapi façon beto ke sala ba bureau de vote ya beto ya bantu ya ba opposition ke na ba siège. Donc, beto ke tala wapi façon beto ke s'organiser na yaw. Donc, ni yina, kisalu ke na beto ni kusosa mbongo ya kusala ba mambu yina, ya lutila na kidzunu. Mambu ba bantu kwenda kufwa l'heure nyonso tu. Beto awa tala, beto ke awa na Mputu, beto ke vanda ba Indiens, ba Japonais, ba Chinois, bantu ya nani yayi, ba Maghrébins, ba Algériens, beto ke nyonso tu awa, beto ke kufwa ba mpangi ve samu na kimfumu. Faut mambu yina ya manisa na Congo. Yina beno ke kwenda, ba ke kwenda kufwa ba mpangi samu na kimfumu. Faut ya manisa. Pour que ya manisa, faut beno peuple congolais, beno baka responsabilité ya beno ya kukwenda voter opposant mosi yina beno zola, yandi baka yitu ya mambu. Ni yina beto ke na zola. Ni yina beto me bokila les primaires de l'opposition. Bon, beto ke vutuka na ku expliquer beno. L'heure ya kusala ya ke lunga, ba beto ke zonza na beno. Beto ke zonza na beno. A connexion ke yayi. A connexion ke gratuit, beno se connecter. Nyonso yina beto ke sala yaw. Wa façon beto ke yidika mambu. Congolais nyonso tu na Congo Brazzaville, na vanda na connexion lumbu yina ya vote yina. Bon, mu me zenga, mais mba mu ke vutuka na ku expliquer mambu yango malembe, malembe, na ba équipe ya munu, bayina ke na munu. Équipe yango ya ke yani, ba équipe ke na ba bantu ke mingi kuna. Équipe yango ya ke na ya ba mindele ke na kati, na ba Américains, na ba bantu ya ba bwala ni mingi ke na kati, ke vanda na kati ya équipe yango yina. Donc, ni yina beto ke sala pour que mambu ya Congo ya kwenda na mantwala, ba mpasi yina ya manisa, ya manisa. Hein? Mpasi me kuma trop. Mpasi me lutila. Mais beto ya manyongi, beto ke nyonga mingi. Parce que beto ke na kutala mpasi. Mpasi na beno ke na kutala kuna. Hein? Ba mambu ke didisa beto awa. Beto ke sala wa façon? Beto ke sala wa façon? Donc, courage kaka, beto ke vutuka na kuzonza beno mambu yina. D'ailleurs, beto ke vanda prêt. L'heure me lunga e. Kaka même na inzo ya nge, nge ke voter. Nge na kati ya inzo ya nge, téléphone kaka nge me voter. Ah, beto zola voter ya kuluta wa façon? Peuple nyonso tu ya Congo ke voter. Voilà, na kusola opposant ya yandi, yina yandi zola ke représenter yandi. Ni yina ba ke na kulombaka côté nyonso tu. Ba opposant ke trop mingi. Ba zaba ve nani ba ke kuwa. Merci ya beno, beno partager kima yayi na bampangi. Beto ke vutuka na kuzonza, beto ke zonza, beto ke zonza. D'ailleurs ke lunga. Ba ina ke na ba région parisienne, ba ina ke na ba bwala ina lenda kwiza. Beto ke na congrès des Congolais le 9 août na Paris. Donc, beto ke partager yawu, beto ke publier yawu, malembe, malembe, beto ke tala na ba chaîne ya beto ya awa. Et ba chaîne internationale aussi, beto ke publier. D'ici la semaine prochaine, ba beno ke wa yawu, Congrès des Congolais samu na kuzonza, kuyidika ba mambu nyonso ina. Wapi façon beto ke organiser ba primaire yango. Wapi façon peuple congolais ke kwenda sola opposant ina ya nzola. Beno ke vanda libre na kusola opposant ina beno me zola. Mais na ina ke zwa, ke gagner ni yandi ina ke baka itu ya ba mambu. Mais ya zola zonza avec ba opposant ya beno ba ya nkaka ina, ba ke kota ve, ba ke kota na équipe. Parce que il faut équipe ya transition. Parce que transition kaka muntu mosi ve lenda sala yawu. Faut équipe. Donc, muntu na muntu, même opposant ya beno, si yandi me gagner ve, mais yandi ke vanda na kati ya équipe, si yandi me zwa ba voix 10, yandi ke kota na kati ya équipe na ba voix 10 ya yandi. Si yandi me zwa ba voix 12, yandi ke kota na kati ya équipe na ba voix ya yandi 12. Ni façon ina beto zola sala. Maintenant, ba ina ke zwa ve ba voix ya malonga, bon, ba ke kota na équipe ve, mais bwala ke toujours, kisalu kele, kisalu ke mingi. Ba ke vanda toujours na kima ya kusala. Parce que bwala ba mambu mingi ke ya kusala. Bon, mu me bika beno, beno vanda bien, bubu yayi, awa beto ya ke lumbu ya fête, yina ba ke bokila le 14 juillet. Voilà. Bon, beno vanda bien, mu zola sala kima yango ya kufi, mais toujours mu ke zonza aussi mingi. C'est pas bien. Allez, ciao. Bonsoir, chers compatriotes congolais. Je parle du Congo-Brazzaville. Alors, je vous demande de préparer vos extraits d'acte de naissance, tout document qui prouve votre identité. Ceux qui ont déjà leur livret, c'est bon. Ceux qui ont leur NIU, c'est bien. Mais préparez-vous. Pour ceux qui ne sont jamais inscrits, qui ne se sont jamais inscrits sur les listes électorales, préparez-vous parce que nous allons organiser les primaires de l'opposition congolaise. Vous aurez la parole pour choisir le candidat de l'opposition de votre choix. Voilà. Et c'est la communauté internationale qui le demande. Il faut bien qu'on ait un seul candidat unique pour l'opposition, pour que ce soit celui-là qu'on va soutenir, qu'on va emmener partout dans toutes les négociations possibles. Parce que l'opposition, il y a trop de candidats, alors on ne sait pas qui suivre. Voilà le message. Préparez-vous, peuple congolais, vous aurez la parole. Cette fois-ci, vous aurez la parole de manière transparente. On va utiliser tous les outils numériques, technologiques nouvelles pour vous aider à voter le candidat de votre choix. Donc, on va vous donner le pouvoir de voter le candidat de votre choix, de l'opposition de votre choix. Voilà. Donc, et chaque candidat qui sera dans les primaires de l'opposition aura sa place dans la transition qui s'annonce. Mais on a besoin d'un seul candidat unique. C'est pourquoi on viendra vous solliciter. Nous travaillons, chers compatriotes, pour vous aider, aider l'opposition congolaise à organiser les primaires de l'opposition. Faire choisir le candidat de l'opposition que nous voulons face à monsieur Sassou Nguesso. Parce que personne ne vous trompe. Tous ceux qui parlent de ne pas aller aux élections, ben, monsieur Sassou Nguesso aura toujours des gens en face de lui. Et il va se déclarer comme d'habitude. Donc, quitte à préparer, vaut mieux se préparer. D'accord ? Qui veut aller loin ménage sa monture, on dit. Hein, bon, je coupe et je vais dire en Munukutuba et en Lingala. Donc, bobongisa ba livret na bino, ba extrait d'acte de naissance pona bokende voter, peuple congolais. Partagez ce direct. Beno ke kwenda voter, le peuple congolais, du nord au sud, ba ina ke na le nord, ba ina ke na le sud, ba ina ke na l'est, ba ina ke na l'ouest. Beno ke voter, beno nyonso tout, opposition, opposant ina beno zola. Ba ina ke vanda na liste ina beto ke présenter beno. Ba ina ke zola ku participer na ba élection ina. Ni ba ina beto ke voter, ni ba ina beto ke nata na ba négociation sur le plan international. Ba ke na ku demander beto, beto vanda kaka na candidat mosi. Faut beno pona yandi, ni beno ke sola candidat ina, peuple congolais. Beno yidikaka, beno yidika ba acte de naissance ya beno, beno yidika ba Ba pièce d'identité, ba ina lenda yidika ba pièce d'identité, ba beno yidika. Ba beto ke sala campagne, ba ke lancer ba message. L'heure mbongo ke talana, beto ke lancer ba message. Prise en charge ya ba primaire ina, ni beto ke démarcher, ni beto ke sosa mbongo ya kusala ba primaire ina. Ni beto ke sosa ba machine ya kusala ba primaire ina. Donc, beto ke na kusala ni yaw. Voilà, je reviens pour dire plus court. C'est pas possible. J'arrive.